Croke on Green them all. Cluiche Ceannais Lory Meaghar in the top. Idir in Cabhán agus Nua Eabhrac agus Ceannais soon gamor. Cluiche Eabhrac Sathairn Thomas Lucic Balawish that Dígurnig Dícam Cabhán Tráchtaire agus Kate Coronella Lory Meaghar Lebrona. Well, that is going to soon happen Caingar na Fórna Vega Dublin Páirc. This does go with the Fórna in Cabhán. Conor Gallagher Stop customary launch all support in the Shalvey of Car and Murdoch Cooley. Dylan Mulligan, Killian Sheehan, and Matthew Hines and Cincinnati Lacko. This bird comes to the Lord Park and Canis Meaghar with Jack McGuinness. Shane Liam O'Brien, Celine Lahosik, score on in for the top. Cooley, August David, I'm sure get shoot into the clinic edition. Eamon Oak McAllister, Miss Colin Sheen and Table of Shoe. Nicholas Kenny, Sean Keeton, Marcus Jack Barry, Selena Lon Tussick, Agus Sean Keeton, Lon Tussick, and Fair, Dr. Matthew Remicula, for Nua Eabhrac and Sean Third, the Clinicos of the Board, just we go out and tackle Chicatra, Irvina Thons, and William Yars, the Cluiche Ceannais, a healing go will she'd call it in Cluiche Ceannais, August Foreign Lauder reached the Dulcan Parka, Roundhagen Monastery Richard Hartnett. Daniel Mottram a hosnog sa cool dove agus Shane Lena Lon cool atá acá na Éine Barry, Henry Keys agus James Cronin Roger. Lena Lachul, Darren O'Donoghue, Darren Morton agus Iri Mahor Chorkey, Sean O'Leary Hayes. O'Killadangan a Dibradar na hagan Tom O'Mara agus Adam Loughlin Stones Tavla Shood agus Johnny Glynn Vishan Zodarno Legishan Ngalav agus Crave na Heron Tuckalo Nedig Noka Shacht Phil and Ceannais le Nua Eabhrac agus Eric Corn Lory Meaghar Vukant Tavla Shood Big David Mangan for Ain Coolin Dagan Takan Chicata agus Farrell O'Hibradar and AJ Willis agus Lena Lon Tussick Tomás O'Connor Conor Hammersley agus Dara Walsh. Shad Gachard Olivan saw Páirc and Croke like Cluiche Ceannais Lory Meaghar Fehe Cluiche Nachwil Cluiche Ceannais Nachwil Búich Gadain a Ceachtar das na Fórna Bhíonn Cabhán ann in Gábhíl agus a Fehe Hain agus Caileadar a Gwynna Fear Manach agus Seannais Chéadú Riamh the Nua Eabhrac a bheith gimmert Insan Comórtas agus Ryan Cainte agus beidir Dína gan a bheith sásta ruch na seachtain iad a bheith an levéil seo agus gan a Cluiche bhána có chomá ach táid agus stad seo a Cluiche Ceannais ann das na bútóirí agus dúis anna bhuair se hé sin. Dáhéimhigh Olafú agus ag prepáil bhí ceithre bhua ag an Cabhán ag teacaín stad seo agus tá spántais maith chunidir Meaghar bhar an tábla. Bhúidir an chéad ceithre Cluiche go na Warwickshire go na Bhuinachán, Lancashire agus Longford. An son Caileadar go na Leitrimhe ach bhí Cluiche nó bhí fuair godain anna astra ar fad an Cluiche son higadar grádar cáileadín Cluiche Ceannais agus mar dermse fuair neartathe agus láidir ag an Cabhán den Cluiche seo ach tá Nua Eabhrac ag piocadh as Rogha Mór go leor éireann ag darnó ar Máthán agus iad atá mar Rogha láidir na núidir ansá Páirc and Croke den Cluiche Ceannais seo. Darnó le hití Johnny Glynn Harnash de mar leis na Pelladóir chomá darnó in Nua Eabhrac agus Sean O'Leary Hayes agus AJ Willis tá iadidir chunta go leor das na himmarthóirí sin ag Nua Eabhrac agus well caríonn se sin go cinnte ag an stáitse mór mar seo. Nua Eabhrac leis na ganzathe bána ar fad agus na muincelí gorma agus an Cabhán leis na ganzathe gorma mar bhín i gcónaí ortha ansá in san cearcail dhearg agus na focail dhearnacha có le chéile an son híos. Réiteoir Tráchtaire sem Lord Páirc Kevin Páirc ó Naomh Éanna Gúnta Éintrama. Ócáid an na bhórdó siúd agus na muir a bheith leis Ciarán McCluskey ó Aintrim agus Adam Kinahan ó Íbháilí agus well tá an seoch a gcuin comá Dickie Murphy atá bhailir sin ansá ní raibh sé tastáil sa chéad cluiche agus maith an technoliacht a bheith ar fáil má heastíonn sé. Nes ní fad inis nach go gcuirfar tús le Cluiche Ceannais chuir Lory Meaghar Fehe Cúig Nua Eabhrac take thar idir sa bhfuil an garan tacht Chicata bucatí á clí ón Deirdín go leor Olafú containta agus an réiteoir dúircha cinnte go bhfuil gachtainna ins na háite go cearta sa le gaith sin sliotar seach déantan son ag Páirc fear Aintrimhe.
Cé teanga bháil an son ag Nua Eabhrac. An áirde hain siad agus tá siad láidir ní léon ceist an ceann son Eabhrac. Deis scórála an ceann son ag David Mangan agus tá sé ag 3 second díag ar an clog. For sé 1 cúlín díag an tacna sicata. Scóraim se hana hain. Agus tácht agus tóch beidir don Cabhán. Tús maith chuir le cuasaí dína rá gúil Nua Eabhrac mar rá láidir na núidir agus is tóch an ruda hastíí nó go haingin nó go meach clethe cortham agus omíoch beidir níos mó na aon ruda. Nua Eabhrac a teachta ríist. Dent go maith Cilíonn Sheehan. Rin se chud maníocht le cúla an taham lá clia. Ibre trídín lántasí sinna Sean Keating. Keating an Garishach for sé cúlin gach ceann tá dí chéad ceire cléthe dhimar sé Keating féhrú Cluiche gan ceiste stigan son. Agus an buile séir le teachtain Cabhán a dul trastan Límor Brian Hanahain. Gailen Cabhán iarthar a clubach de chlucht bhaile na mílach ins na déise. Ach tá deisianis ar cúlín an cóscór ag an Cabhán. Cé deis trónóna ag Límor Brian. Green takeamach an sa Páirc an Chrócaigh hí báiste cram níos túisce. Is sinna methe, deis ag an Cabhán. Límor Brian ag ardú. Gan éon darú dénta na fórna cortham den géadbhhabhta. Scór maith ag O'Brien. Pocamak mar tócan son ag David Matram. Gaich sin sais a circalú beidir ag taobhú leis an Cabhán ach dachar é léhan sa. Iar a contúirteach in isig tarling te stig ag Nua Eabhrac an áirde hain siad ach an brise. A bhábhar an Cabhán agus deis cosisiú teachtamach a ríist. Dulcan caiimá dénta mach fada le Stephen Sheridan. Féhrú tá sé plúcht a stig a cairín leis an Cabhán é sin a chamád. Pas gard an trosadaí Colm Sheehan. Cluiche, Níl turn réitor, scuilann sé leis an immert agus obair cosan de dénta son Nua Eabhrac trade James Cronin Roger. Rin sé leis an club in Hoboken. Deisianis ag Derek David Mangan for sin chéad cúlín ceann contúirteach ag tarling te stig ach dénta go maith ag Conor Gallagher stig sa cúl. Agus ag Derek, é sin rát a bheith ar fóríl agus seans caiilte ag Nua Eabhrac. Má se cúlín an taobh sa chéad cúpla nómad. Pocamak ag Conor Gallagher. Fad go Lory gurig slifar gáil an son tá Sean O'Leary Hayes den Nua Eabhrac. Tá sé cá agus seachung é. Dar nó dimar se le Chrócaigh chuirna blianta comá agus inis se cur fé ag gahar Nua Eabhrac an ceann leabhlacháil tá beidir na mró sé mac ag deir cosan maithan son ag an Cabhán agus ag Derek Titim Harnash Cilíonn Sheehan glant agus nasta. Smacht go deasan son ag Nua Eabhrac agus deis ag dara mór inis in a glanna. Féhrú díhalamhú a Harnash ag Nua Eabhrac. Mór in a ríist, machtain clíhánach ag an puck slasa ag an Cabhán róada agus ag dara lochlant an Cabhán sásta leis an ceann son. Pas mart agus stacan son amachtain clíhán. An ceann son a Meaghar fóríl ceann caiilte an dáhéamh. Leis Daniel Matram a ríise se bocamach. Taobh so tríalt agus obair le déanamh son ag Conor Hammers léach an sliotar cumada aige ach ag an deire cúig seisin agus an sliotar thar an lína agus cílíonn sé sin inis go mbeidh puck slasa ag an Cabhán a ríist. Cúlíonn an taobh an dáhéamh ag fáil cóirí sóirte chéile an sa Páirc an Chrócaigh agus ag iarraigh socrú isteach an san immert. Bula maithan son ag Matthew Hines. Beidir go mbeidh an tarna deis aige. Puck slasa eile an Cabhán. Fágadh siad an ceann sa fé Límor Brian. Cúlín ó bhuiile séir ach tá sé chun an ceann sa th síl a chur idir an dá chúile agus cúlín eile ghaimsiú. Seachung inis O'Brien don Cabhán. Harda go maach ró Garda go deir agus Nua Eabhrac competition na glanna tre Sean O'Leary Hayes. Ever trastan son go dtí David Mangan.
Sin for an chéad Cúlín de Nua Eabhrac. Spás in shows Chrócaigh Adam Lachlan Stones. Deisir Cúlín tan Council Tóiste agus Tóiste go maith go bhar Lár Páirc. Ag brise tríd an Lawrence on Contourteach Nua Eabhrac. Ag gafa con tosa go ríist. Dóna go hain. Cabhán ag trid an Council agus Nua Eabhrac ag iarraigh lámha chur leis. Tá sé go Nua Eabhrac ag deir agus Tharnaisian son ach an Cluiche feic ag an réiteoir agus cíonn sé sin go mbeidh buile saoir le teacht ag Nua Eabhrac. David Mangan gléite Tharnaisian chuna siad a thógann for sé aon Cúlín díag ag gine bhuineachán 8 gaing ag teacht ó bhuilí saoire. Sean chéad deis ó bhuile saoir dó siúdan tá tránóna. Dúr Tharnaisian a lech féint an Páirc. Lehanna chuíthe ina chuine nó bhfuil tá sé decoraí bheas, tá sé circulú. Bratach ar an taobh sa árá bhfuil sé dul ina chuine ar an taobh eile taobh leis. Ach seo tástáil ar a chuid scilnan san seo chun David Mangan. Well tá fad aige ach níl crunas aige agus an tarna ceann ar stréig Nua Eabhrac. Is can tosa Cowlands onto AJ Willis. Obervat dentig in Cabhán sin ag Tharnaisian fear Lár Páirc Canas Meaghar. Squealing she le count Contourteach ag Tarling to Shig Meaghar Aaron Chasnon. Ah, Sar Cúlín ag fear Lár Páirc. Na for na Corham a ríist. Ag ard score an son. Ag fear Gaelan Cabhán iar her. Corham den Tarna Vouta. Leis an dáhéh anna Chóngrach agus Corham san chéadach nómad. Dul scorer scored pass sin Ummercock agus Slasan son. Le tacht I bhábhar Cabhán a ríist. Leis an buntáiste stócha is mó tág an Cabhán an na cléir fadas a Immercha. Ganach aon cléháin Immercha ag Nua Eabhrac. Agus tá sé dachar teachtaí Páirc an Croke ócáid mhór. Deisiaigh an Cabhán an fear Lár Páirc a ríist agus é sin. Aaron Chasnon an Chosa ag Jack McGuinness. Scór Míchéal son agus an Cabhán gafa chun tosaigh an iirecht an son ag McGuinness. Gá ceanna sa chéalacha. Cabhán a teachta ríist. Se chun Canas Meaghar. Cam Garden Chosa, Shatin Lán Tosaí. Sin is Sean Keating. Keating favourú is Will Tarrington, Níl a Dern Réiteoir. Ag scuile leis an Immert agus ag deire dóhan ag James Crone and Roger. Teachtamach den Nua Eabhrac. Haralína. Feice go maithan son ag an Réiteoir. Agus ag an Mair. Se dul trasna chun é thógantá Liam O'Brien. Cúlín ó bhuile saoir níos túisce. Riil sé ceann ó fach slása ach ní raibh fad golóir aige. Níl fad golóir leis a gansan nach irid. Agus an cansan ag sciúra I bhábhar Nua Eabhrac. Cumada leis ag Conor Hammersley. Lavlaáilteach Nua Eabhrac ag teachta ríist. Obervat denton Chosa ag James Crone and Roger. Feiceálagus sa chéad nómad bhfuil Cluiche Níl Dern Réiteoir. Cabhán choristeach an son ag Jack McGuinness for sin Cúlín déanaach agus an Cabhán ag trid go maith. Pass sin rógáard off ag Brunton a Shelva. Tharnáis ag Nua Eabhrac agus deise go bhar Lár Páirc Adam Lachlan Stones. Cúlín níos túisce. Ceann eile an son ag bhar Lár Páirc. Ag tháinig sé sin ar fad ó iirecht bechearta bheith glanta níos fearr. Adam Lachlan Stones leis an tarna Cúlín ag a hain. Agus na fór na Corham boutáin eile den tríomh bhouta.
Den omad Glan Catan sa Páirc and Chrócaigh. For an anna chunga Míchéal, Deishan son ag Nua Eabhrac and Passion begáin roada. Oberle Déanamh Stigan son ag Cintic Dara Walsh agus ag Deras féidir le Dylan Mulligan Tráchtaire an Cabhán. Inis round galore ag an Cabhán tá misnach ag fásan ag Cinta. Lech Cooley Lory sin ag Cillian Sheenan Chancellor Cooley. Tá siad gafa chun tosa go ríist. Cooley núntach ag Cillian Sheenan. Pasta má choimar han sonnacha. Cooley chun tosa go ríist tá Cabhán methe. Loose má féin cluiche Council Ibre Trídan son ag David Mangan. Nua Eabhrac ag Iargé Valú inis tá contúirt an Council Imisachtaí Dara Walsh. Deishan sa Trasna beidir bhfuil Chancellor Cooley agus tágadain. Tomás O'Connor ag Dara. Dara Walsh a Crócaigh leis an pass. Trasna go dtí Tomás O'Connor hí na cosantóir ar fud na háit ag Dara. Agus sin an contúirt le Nua Eabhrac. Farmh mór a láidir a stigáin. Tomás O'Connor ag Creek nó. Agus iad gafa chun tosa gan isis. Héna trí le nád a cahar. Council am Haran Lína. Agus an Puck Schlasel le Tráchtaire Nua Eabhrac. A cool cinnach é sin tris does é nómad. Scured an slitter of over Nua Eabhrac ríist. Deisir Cooley and Council Tamán Tisteach will Crinus. Níl ag Dara. Tríchaingar fórí le Nua Eabhrac. Puck a little chat to Conor Gallagher. Nis smachta go háling ag Tom O'Mara. Táchtach an Cabhán inis. Gan ligant an Nua Eabhrac Farrisbar Rover ag Oscailton sa. Rís cinnte an spás tá siad go maith habalta crothú David Mangan. The Council bhfuil tá irdach aige, tá crinnes aige. Tarna Cooley ag David Mangan. Sin héna nimach gá nómad ag Nua Eabhrac. Cool glán atrinis, Nua Eabhrac a teachta ríist. Trid con Shelava, ag an réiteoir ag scuile leis an mirt. Beidir go Lory góg sin slitter inis, tá sé teach Trasnan son Kevin Páirc. Ag an Nua Eabhrac le Shelava deachtaí an dulchan caingeanamh. Tá sé imethe steach fé ar agus in orda hain siad smachta go háling istig. Beidir go bhfuil deisir scóran son tágadain le Johnny Glynn. Haran Chaston, captain na fórna. An chéad ceanna go siútrán óna. Glynn ag aimsúd an Nua Eabhrac. Cearacúil na seatra. Puck amach eile le teachta Conor Gallagher agus ríist le cúpla nómad an nús Nua Eabhrac ag fiabhsú an ceann sa smachta hála Dylan Mulligan. Ach tá na cosa buinte ie. Tá an réiteoir brunna buile séir, tá muir agur Puck Schlasa ach beag an lá leis an réiteoir agus buile séir inis le teacht. Ag an Cabhán agus táchtach inis scór a gáil can iad héna hocrú. Is bhfuil tá Council ar Dave Lína. Liam O'Brien for sé ceann níos luútha. Tá Council ag taistal. Sor Cooley ó bhuiile séir. Iling Harvig ar mar Dave Lína. Tarna Cooley go siúd. Gus an bhearnar an eistí cool bout amháin eile. Nua Eabhrac ríist. Ceann Cluiche Ibre son, hís funga. Cosan le déanamh ag an Cabhán. Gardan Línan son tá Tomás O'Connor eis an fór an cúldómh. Pass leistig do, beidir go deach sé Nastí O'Connor ní dhéananig. Móna himar seanseálta tá Farmh an Stigan son sa mreis. Duna go siúd Adam Loughlin Stones. An slither fácan í an son ag áfach. Beidir go meid an tarna deis aige. Beag go dain, tá siúd tuspád níos fear. Deis scórála Ellan son. Agus sin an difriíocht atra. Habalta immerthóir a fioch amach.
Nuairtashit favourú and counts on Tom O'Mara for Chaile Dangan Gunta Hibradoran. Caraculi Narish Tatra. Deshagan Cabhán and counts on Dira Clashtig then Coola. Eabhrac Mahagame and Og McAllister. It a dull score, score. And Cleta Anna Hannah Hanava Katisha. Fad Galore Le Pokemon Conor Gallagher. Kierig Breheranson. Carnash Lesh and Cabhán Bow to one Ella. Seanona Trish Fiausu Gakintonsa. Deshagan Cabhán and counts on Ibrahim Stock and Bjarne Hernashti Gá Coolín. Nicholas Kenny and son Le Coolín Madov. Gá Ceann Maris Céile and Cabhán. Oh, Sar Gawal and Sonic David Mangan. Shanser score Gá Ceann Gadisha. Screeve Shees Ceann over a tree. A Gawalden kids go. Creek Nagas Nasta. Cluiche Nathra reached. Oh, Gawal Untagar Dave Ellens on the go Eamon Og McAllister. Kalish Fekeg and Rachor. And it's Keelan Shishin Gamek Desha Leg Liam O'Brien. For she can Untakon Dave Lena Howl. Tan radar again, Elaine Cashed Fay. Tree Coolín in a forna. O'Brien, Gawcan of Willie Sayre Gadisha, Tom counts on Egg Tash to Lake Faken Gama, coming a Massaga Kinton, brought Bon and Ordenson, and Trio Coolín, Egg O'Brien, Augustan Cabhán, Egg Fanacht Gama and St. Kaiblinshaw. Tom O'Mara. Second to Le pass to her because Derek Martha Jensen's son. They should able to eat in. I'm Shuni's Far Nua Eabhrac, Chancerishik, Adam Loughlin Stones. And Shrew Coolín Stones. Fach Moore Fear Lord Park at Den of Divalga Kinta. Shishin Roes Gig Nua Eabhrac. Is Glór Coola Le Beidir Shakti Glynn. Brisha of over Tomas O'Connor. Obervad Jensen son off Gig and Cabhán and Macofada. The Dylan Mulligan agus Eabhrac and son Asian of Lochalach Tashelvin Cabhán Eabhrac Tráchtaire Rish Tasha Glanta. Agus a Taspontan son to Eamon Og McAllister. Deshiga Shudanish. Pass all in Clishton son. Dr. Fiocca Cador Tasher and Tarn Eabhrac and son. Egan Cabhán agus an Lán Tosí Sean Keating tá sé sin díreach ar clé í leanach an tarna counter foríl Míchéal sonir deis scórála Mac Cailton son Egan Cabhán. Puckamach an son ag Daniel Matram go ríist an Cabhán in Uachtar an counts an Chactanish Canas Meaghar for sé Coolín úntaach níos túiscin counts a scúpáil teisteach ag léit agus nastig an cosantóir roéisca agus glantaga héasca. Droch glana. Dirk Shakti Lava Killian Sheenan. Score Mahan son ag Sheenan. Bjarne Hernashti Péire ríist. Masha tá si dul score le cúpla nómad an ús. Is maithe sin ó heh caiimh the end of den Cléthe Ceannais tá. Cléthe Ceannais Lory Meaghar. An seachtú Northern Cléthe seo an craobh seo a bheith á dhimmert. Eabhrac an son ag Nua Eabhrac tá sé sin na Meaghar fóriil. Ceithre seans na Cailtin is aá. Fiche nómad Cata. Nua Eabhrac Gá Coolín Contosig.
Council Corrington Lean agus ag deire tócha Haran Lína agus an puck sláasta sin le Tráchtaire Nua Eabhrac. Bhuiile Meaghar Díreach isteach an son dílámh Colm Sheehan. Sheehan le ceann contour ag isteach dín lán tosaí ach róáda ag deire bhfuil éon Cluiche sig níl a deir an réiteoir. Trí seans inis ar stréig an Cabhán. Daniel Matram réig inis le puck amach mar a thógann ríist. Bhí scóráil má déanta gona bhuiineán an takean sicáte cúil agus né gúlainn agus fethe AJ Willis le héana hocht agus David Mangan le héin cúlín díag. A ceann eile ar stréinis ag Nua Eabhrac be díma áir leis na seansanna sin. Conor Hammersley. Come on, Corin Orton sonnig fear na Cabhán agus favourú tá sé titan son tá brúil agus tá deisir Nua Eabhrac ar cool kickáilte stock stoppa bhfuil tá sé methe stock. Creeknan son ag AJ Willis for sé cool agus ach gúlín an takean sicáte. Ní rah gán Cabhán agus ád fiú. Creekna stock salín tá an son ag Nua Eabhrac agus sin scór cinúnach ag stad cinúnach. Cool eile ag na cuairteoirí. Cúlín in a Sathairn. Freigrich tastáilm Cabhán agus seacún Jack Barry. Berts na sálar Barry. Fósadal bhfuil oscailt agus slí tríd an son an slitter. Cormac bhfuil deis fan na talún ó Míán down an son. Ar Nicholas Kenny. Yen sé Iarracht Tráchtaire an slitter níor yen sé tang a bháil. Agus cílín sé sin inis. Bhfuil deis ar dhéh eile ag Nua Eabhrac. Tá sé ag tríl na líródaí áda sin a chuir seachtaín lína lán tosaigh deis an trosaigh Tomás O'Connor. Agus tá an ceann son bhfuil an muir bhfuil tá sé dul an ordaín seabhach. For sé cool man níos túisce. AJ Willis leis an cool déanaach a caithmid Dickie Murphy ag léich isteach an son agus an seabhach agus an technoliacht. Fécint an raibh Iarracht Tomás O'Connor Haran Trasnán. Neil se freigra na ceiste sin, má se sé ceang ar stréig Nua Eabhrac. Bhear na fós ag cúlín an tá. Garth an Lína, cumad a leistigh ag an Cabhán. Obair le déanamh istigh go haing é fágan na slitter na ig ag deire. Ceannais ag an Cabhán agus Iarracht chuir isteach an son ag an lán tosaí. Níos fear an son ó Sean Keating. Freigra Meaghar an cúla tá díreach éilte. Chéad scór an lán tosaí Tránóna. Leis an ceann son a bhábhar Cillian Sheehan. Brúan son ó Bheirt ó Nua Eabhrac agus ag deire airíonn leis dul ar neistí Canas Meaghar. Na cúling tucha seachún Meaghar. Ceann chuir síos rúthar má déint kickáilte go Meaghar dé bheile rinn siad pell ar nó chumáile sin na mansa Cabhán ach smachta go deasastig ag Nua Eabhrac tá Tarrington son agus buile fuite ach an réiteoir Cluiche ag immert an bhaintáiste agus amachantá tí Adam Lachlan Stones trí cúling gadíise an pasta go leistigh deis an trosaigh Dara Walsh fécinn sé in orda agus an cúlín tócha. Coimert in chéad scohan son ag Nua Eabhrac. Dara Walsh ag Creeknú. Bhear na neistí cúlín a ríist. Leis an puck amach an taobhsáid Conor Gallagher. Ceann contúirteach risteach an sonach tá cosantóirí Nua Eabhrac bra compórteach Tráchtaire Cabhán an sonach an réiteoir ríist. Ag scuile leis sin immert amach an tucha fada Tom O'Mara. Ag deire fága siad fé Darren O'Donoghue. Clippert in marthóirí leis an réiteoir ag fear scuilann sé leis. Hammersley le pass ar neis an son agus breúir Nua Eabhrac teachtamachtaí Darren O'Donoghue ríist.
Cancel the Meaghar Strayer agus Deis an Cabhán. Shacafada le Matthew Hines. Dean Tavelin agus Jack McGuinness ag fannacht. For Nua Eabhrac Shínta. Cancel dul to Harry Shaman Og McAllister. Agus ag a Derrett Dohan Jaintonson é sin a glanna. Atá Siúr ón Cabhán ag fannacht an cancel smacht go háling. Agus Deis dollar an ounce bout one le Tarshid Fé Coolín an Trossa ag Limo Brian Ton Carú Coolín agus an chéad ceann ó nimmert oscailt in isise go Brian Sor Coolín aige an fearna ar nastí Cara Coolín. Is tá Cluiche tastáil ar Nua Eabhrac an son agus well, ó héh cléide tá caiidán má beidir an difriocht an dá chúla tá aimse ag Nua Eabhrac an chéad ceanna Tráchtaire dos é nómad ag Tomás O'Connor agus an son AJ Willis dé nómad níos déanaí an son le cúlahar dó chuna ceart thart an Cabhán tá si ag tríd a gcónaí díogar níga Tráchtaire Nash. Caig Nua Eabhrac a Harú Shalad a chéanamh agus Solomon son bhar sé Dara Moran a fágan na Páirc an son agus ifar hochtíag sé sin James Birmingham take seach na áitiúd Mailbheag an son agus tahar sin a dhéanamh se tá Cadig Birmingham take seach agus mar darm se Cluiche á chur ar Dara Moran Binte an mór tarng amach nílis go muideach sé ar náis an pacamach ríist ag Daniel Mottram sa cúil de Nua Eabhrac. Ríist an Cabhán ag léibh sin go maith an son Tré Liam O'Brien Tá spántas maith á Tower Túig tá Cluiche an son meallta gan ceis agus Deis bout one eile beidir go ben fear céin na hógaigh. Fágus si beidir fé Cilíonn Sin an éastólam. Ní ha canas Meaghar go dara agus an clogurrag bhfuil seach nómad agus fiche le caite. Seachún iirecht Meaghar. Brisha ag an Cabhán agus a ríist céile ach O'Brien an pass tu go las má. Come on Orden son. Shellah gcónaí ag Nicholas Kenny agus an Carton son ag an réiteoir. Cluiche feiceist ag an son aige. Agus buile séir eile le teacht ag Liam O'Brien. Coolín Dernach fight ó nimmert oscailte. Agus deisinis le buile séir an bhearna sin a chuirnastí Coolín agus dearing a meach an Cabhán sásta sin. Dí má beidir ó héh an éad cosanta agus an dá chúla géileidir ach ann fós le dul insan cléthe agus Liam O'Brien inis le Coolín ihre cuaig seánóna. Daniel Mottram ríist leis an bocamach dín taobh hail. Taring an íos ag an Cabhán ach an brisise bhábhar Nua Eabhrac. Léite go dasan son ag Johnny Glynn an captain. Can son fannacht an ordas an éir ag Tirling Óganis. Agus ag a Derrett tá Cilíonn Sheehan ag fannacht. Cabhán ag fás ó héh misnig de. Cabhán an orda agus láb an orda an son. Buntá se tugad an réiteoir. Éis Austin son nár tháinig an rodas sin. Agus le bheith léitir náis agus láthraigh bound tá Liam O'Brien a teacht amach. An buile séir seo hógant. Well, tá sé I bhfad taobh hir na leach féin an Páirc ach tá Cumas agus Skilling a bharsa i scóir na hógant. Ach seo tá stáil cinnte. Cúig Coolín go dtí seo seánóna. Ní bhuinig an ceantan an spruch amach a beidh contúirt le hí stéig. Ag a deire ag gur gé bhailú an son Cabhánach an sciire I bhábhar Nua Eabhrac agus an slitter
Tá amach an son Cluiche feiceigh an réiteoir agus buileas agus faoi sin do Nua Eabhrac. Slua réúnta bailla isteach agus tócha le cluiche mar a bhíonn san cé cluiche ceannis Nicky Rackard níos túisce. Ba cheart níos mó daoine bheithansa, ba cheart níos mó pebliacht daoineh don ócáid. Níor seolach an comórtas, níor seolach an lá mórtas na cluiche ceannis, níor bhéon ócáid mar sin, ní léon ceol beo, ní léon bhanna cheol, agus uaireanta chuiríonn tú nuair hatú gúra go máíocht chur chun tosaigh, bhfuil déad fá déanamh níos fearr na martá déantan sa. Ach sin ráte tá na himmarthirí i déanamh aghuid amach ar Páirc agus go dtí seo tránóna cluichí maithe feicithe. Cabhán a ríist, ceann ómad go an fácas a chéad le. Dachar an gcuéis sin a bheasmacht go deasan san na géimean óg McAllister. Na cosantóirí fácan íag, McAllister fós a dul. McAllister ag a deire. Bhí rud ag an tailte treis an hirirtí sin ceiric ceangan is ar fóríl. Ach fearr lád ar teagra sethe. Dúradh ar stray. Good her Nashinson, ag McAllister ríist. Spásan is ag Jack McGuinness for sé cúlín níos túisce. Tóga sé an tair na cúlín dó héin agus sin mar atá déanta. Scór maithan son agus lucht mór stig an son ón Cabhán. Sin 3 cúlín as a céile. 3 scór as a céile an son acha. Jack McGuinness. Cluiche feiceann son agus buileas eile le teacht ag Nua Eabhrac. Céad le dimig anna bhearar fad an tá Páirc an Chrócaigh. sé David Mangan Harrig fin ceann so 3 cúlín go dtí seo aige. Idir fáil go dtí seo ó nimar tosca leis an chéad deis ó bhuileas aige. Agus duine sé gachíirt é seo seoirú thar an seasnáin agus an bhear na chuirmachtaí cúla ríist. Tógann chud am an son. Ceann son buailte agus buailte go maith ag David Mangan. Cahra cúlín ag a siúd. Cúl glán a ríist tar náisiú na fórna. Cabhán ag aige sin na bháilú agus Páirc go mbeidh sin cá bhfuil ag a deire dint go maith Tom O'Mara. Agus lús leis an passaseachtaí Adam Loughlin Stone sin é fear contortach seamna seach an istí Dara Walsh. Walsh ag aristeach ar an cúl agus cúl Iver a trí an son. Tá na tusa ar ousa down. Fán cúl ar Nua Eabhrac an son. Siú ceann an ish. Díreach aimse ag Dara Walsh. Ach na passanna chun teacht chuig an son. Cosantóirí an Cabhán gan éon ragrí. Oscailta sús go héiles gom lán. Agus ag a Dara Walsh íse leisteach san angach. Scóir cinúnach rivan brise. sé cúlín in a seatra. Nua Eabhrac a teachta ríis fear an Cabhán. Tá sé sínta agus garta agus an Loughlin son ag luaigh ar an réiteoir. Nimir te glanúnta raig. Ceann son Meaghar an lína bhfuil be Cluiche tastáil an son ó Liam O'Brien. Sin é príomhnéascar na fórna for sé buileas i ceann. Agus tá sé ag Follington son amá. Cluiche ag tastáil an réiteoir inis ag leabhart le fear Nua Eabhrac. Agus dom go méid carta le teacht an eachtra áirithe son. Agus Iver a hocht sin é Tom O'Mara. Carta buí atá brunta ar siúd. Banaisteoir an Cabhán sin é Ali Bellew. Fécinn teisteach ar chuirsaí agus gan a bheith sás leis an muile sin atá fuite ag O'Brien dar nó. Sin ceann so treoiristeach thar an seasnáin ag Nua Eabhrac.
Like nómad amháin le Chrócaigh an céad lethe. Cumann amach agus stáitse Nua Eabhrac agus na cúil in áiríar an difríocht atra. Seachún a ríiste tá sí láidir agus idir anúnsaí ní léon deis, beidir go si glóir cúil eile rih le ham an council, leabhlacáilteach níl an contúir glanta, seileadh a gcónaí tá fear las más féidir an pasar ní dhéananig ag a deir agus déanta go maith Cillian Sheehan an Cabhán a hamáint amach a ríist. Obair Cluiche son agus pulas le teachta Nua Eabhrac. Ach an tríú cúil sin, buile sethe sin rih le ham. Agus iad a teachta ríis, nómad amháin a bhí fógrathe, tá nómad a stig. Tá Cluiche eile fecinn son ag an réiteoir agus beag seansel ag David Mangan. Tréimh sin madómhan son rih an brise. Cúpla Cluiche géalta go maith an Cabhán agus Mangan a dul teastan a ríist. Cúlín go dtí seo. Deisir an séú ceann. Ar bhuile lehaman son nómad a bhí fógratá sé sin agus nómad eile imethe ansá ach ba chearcamach an counsá ag Mangan agus deis 8 gúlí na choiridir na fórn ansá agus an réiteoir ón neamhéine in éintrim ar tí an adóg lehama a héad ansá. Seachún inis David Mangan. Tá gonta chuid ama tá an counsá imethe isteach agus tá sé ar fórílige. Beag díomá air leis an ceann áirithe son. Fannan an Fearspar ar 7 gúlín agus an adóg lehama séit an son is tócha in áiríar an difríochtar na fórna an 3 cúil sin a dheimsigh Nua Eabhrac in san chéad le Tomás O'Connor, AJ Willis agus Dara Walsh le cúlibhar a 3 a chialín go bhfuil si dul seachtaí na seomraí festais 7 gúlín contosach an scór lehama ansá ag gluthe Ceannais Lory Meaghar 3 a héanta ag Nua Eabhrac 3 cúlín déag ag Cabhán fanna gíling búgfaintín céad lethe teacht agus action ile an tarna le gan bhail. Siad agus tá siad láidir ní léon ceist an council Ibrahim deis scórála an council ag David Mangan agus tá sé ige 3 second díogar an clog. Eabhrac spásan na seosa córaigh Adam Lachlan Stones. Deisir cúlín tan council tóiste agus tóiste go maith go bhar Páirc ag brisin Cabhán sin ag alternation fear Páirc ag Ceannais Meaghar. Squealing she le count contúirteach ag Turling to stig Meaghar Aaron Chasnán. Sár cúlín ag tí Páirc an Chrócaigh ócáid 4 deisialig an Cabhán an fear Páirc a ríist agus é sin Aaron Chasnán an chosa pas sin rógáir off ag Brunton a Shelva Harnash ag Nua Eabhrac agus deisiag a bhar Páirc Adam Lachlan Stones cúlín níos túisce Count Ellen son ag a bhar colór ag an Cabhán tá misneach ag fásan tu go cinnte Lechúlí Lars na Cillian Sheehan Chancellor Cúlín tá siad gafa chun tosa go ríist Cúlín tá ríist cinnte an spás tá siad go maith habalta crothú David Mangan Council bhfuil tá irdach aige tá crinnes aige tarna tá sé imethe isteach fé ar agus in orda haon siad smachta go háling istigh beidir go bhfuil deisir scór an son tágadain le Johnny Glynn beidir go meid an tarna deis aige beag go dain tá siad taspád níos fear deis scórála Ellen son agus sin an difríocht atra. Deisig an Cabhán an council díra clastig den cúla. Seanóna treis fiosú go cinnte ansá. Deisig an Cabhán an council Ibrahim Stock an bhearna Harnashtí gá cúlín. Sár goháil an son ag David Mangan. Seansar scór gá ceann go dtí seo scríb síos ceann iver a 3. Dúireach mar tá déint an son. Tá siad ábalta iad hen aimsú níos fear Nua Eabhrac Chanceríiste ag Adam Lachlan Stones an 3 cúlín ag Stones Droch glanna Tíorc seachtaí lábha Cillian Sheehan scór maithan son ag Sheehan déanamh istigh go haing é fágan slittear ní ag go deire Harnash ag an Cabhán agus iarith chur isteach an son ag an lán tosaí
Níos fearran son ó Sean Keating the Adam Loughlin Stones trí cooling gadisha an pass to Golastig Deshan Chosig Dara Walsh fécinn sé Norda agus an cooling tóca smachta go háling agus Desh dollar an ouncy bout one le tarshid fé cooling and Chossa ag Limo Brian Ton Caru cooling agus an Spórt ag Jack McGuinness for sé cooling níos tuisce tóga sé an tarna cooling dó héin agus sin martá dénta score mahan agus lose leis an pass seachtaí Adam Loughlin Stone sin é fear contorting seanna seach an istí Dara Walsh Walsh Garishachar an cool agus cool Eabhrac trí an táfuite ag go Brian Darno leis an count so Tróchtaire Karen Trasna
Drína going sa chéad tá sé stále páistí an cúg na fórna Chrócaigh an Russia. Agus níos deachra go cinnte ó thaobh cineálacha dead an tarna lehantáach ag leathaim. Tá buntáiste 7 gúilín ag Nua Eabhrac ba siad brasásta le sin. An 3 cúil in san chéad leat teachtal Tomás O'Connor, AJ Willis agus Fear óg gúnta in chlár Dara Walsh. Agus well, slíle dul fósan san clethe ach tá obair le déanamh ag an Cabhán Tráchtaire nations an Caibhlann seo. Na honna déanamh slí trasna go dtíon taobh hail an réiteoir fear naomh éana I gúnta éintrim Kevin Páirc. Agus ní fad anis nach go bhfuirfí tús leis an tarna lehantáid a cléthe ceannis churann Lory Meaghar 2025. Agus tá seo tá Nua Eabhrac ag fiochan go maith an churann a thart an chéadúir. An féidir leis an Cabhán an tíada a chasa sinníon cheistmhór ansá ag ceann catharú an chumann Lúclas Gael Tráchtaire. Nis ní cíimse go bléon athrú déanta ar na fórna ón Mrisha agus an slitir catisteach an sonnig an réiteoir. An bháisteach sin ag glanad de réir chéile ach beag an Páirc Tharbh Slán tris beidir den óman gan stad de bháisteach agus imreoir sciúr timpeall na háit a hena hain. Slitir sin a dul ar naistin Cabhán Tráchtaire fiocatá sé go deire ag Dara Walsh ach tá sé tucha fé nara ag an réiteoir Cluiche istigh an son agus cílíonn sé sin. Meg buile Sarah an Cabhán agus deiscosú dollar an ounce. Scornú có luach ag tastáil in san tarna leach chun iad a thar internationals an Caibhlann. 7 gúilín atra. Ní bearna olmhór éad ar nó. Leis an ceantan le bheith tócathe ag Ceannais Meaghar. Ar sé cúilín massa chéad le. Deachraíonn san éas machtúach tá sé an tarnaíirt an son. Éimean óg McAllister, blochál má gent ag Nua Eabhrac. Deachratí ag glanadh David Mangan anna cléir fáidir mar go siúd. Nua Eabhrac ar an ansaí a ríist. Teachtamach an ébhalúta Tomás O'Connor. Ag go deire gadaí agtarnáisiigh an Cabhán ag deachratí é chumad an son. Ceann sin gan bheith úntaach tríd na cosan son ag Stephen Sheridan agus Deis ag Adam Loughlin Stones an ceantan ag Turling go contúirt agus Chrócaigh an Cúlbáir teachtamach Ryan Rory an Arca chéile stig agus Buile Éirice Cinna an réiteóra. Buile Éiric agus dhéiteach sé sinna bheith mar bhuiile marthan an Wicklow comá ag tús an Dara letha má dhéann Nua Eabhrac cúil eile. Os glóir sé bearn a bhór athra bhí imreoirí ag strachas I chéile agus an réiteóra inis dul seach ag leirt le fearann Cabhán á rá raibh sé tarint ag stracha agus Cluiche agus Buile Éirice in san cearnóg agus cárta buile teacht chomá. Fearann dal man scríomh nóirta. Ó cárta dubh se. Malí sean, bhí sé dénta déon gnó. Den ó mar istigh mosca na bací inis ag enda Shalvey, captain an Cabhán. Ach níos a háchtaí den Nua Eabhrac, David Mangan agus deisianis leis an Buile Éirice cúlibhar a chathair a chaimsiú den Nua Eabhrac. Cúilín aimse gas I chéad le. Réiteoir cinnta gúil gachtain na háit go cearta caithfidh fearann Cabhán an Páirc gág an tardúis na enda Shalvey. Cárta dubh taspáinte go siúd. Tá an slitir tucha 16 lína ceartanis ag Mangan. Agus athrú á dhéanamh chumá. Tá an Cabhán ag iarraigh athrú á dhéanamh. So go méid gortha fannacht. Seachong inis, Buile Éirice ag Nua Eabhrac an ceantan búilte isteach san angach agus an cathrú cúil inis acu. Buile mór sin don Cabhán ag tús an Dara letha. David Mangan inis le cúil agus cúilín agus cé go bhfuil tamil fada le dul. Cumann amach agus stad seo ar Nua Eabhrac. De gúilín mar Arispar. Sin puck slas le teacht ó Dylan Mulligan. Cilíonn sin an trosa for sé cúilín sa chéad le. In Spórt, rud éigean ag tastáil an Cabhán inis, a iad a chamad in san imirt.
Ach a ríist Nua Eabhrac agus gachar dul in a bhábhar tá deis agus rana an son agus oscailtí beidir bhfuil cúil iver cúige teachtain Canson Ibrahiste stop ag an cúil barach níl an contar glanta briste amach an son agus seantar cúil agus tá sé methe amach le buile cúgveidir agus seascó Iarrac David Mangan ach bhí seanúnta ach sábháil den scoithaigh Conor Gallagher Yes sé an fóda sigdan Cabhán stad sé cúil a bhí beagnach siúráilte ach beag buile cúgveidir agus seasca inis ag an Nua Eabhrac Canson bheith tócaigh Mangan a ríist. Héna cúig aimse go dtí seo tránóna. An Ománaí a sethe. Sé éon cúlín díg an teachtain scata. Tá spántas maithans a ríist tránóna. Canson Ibrahiste ag Mangan níl éon darú dénta. Tá sé stig leis héanaan sa tránóna héna ag túsan dar lethaige. Tá deis ag an Cabhán agus scóraigh tastáil ó Liam O'Brien. Crinnas go Lory go bhar céine. Nua Eabhrac a teach a ríiste an Nairton mar éireann. Gardan lína ach ar chuméigh a riil leis an Cabhán sin na glan amach an son. De gúlín glan athrans á Páirc an Chrócaigh. Canson ag an Cabhán an réiteoir rá go bhfuil se chuna sinna gléachar an ais Cluiche tastálas ó nó ar an Cabhán an son. Agus beag buile sé ar cá. Réiteoir ó Chaman Naomh éana Ganta éonsam a caic an réiteoir é héin chudílacha cheangailt an son. Leis deis eile an trosáid Canas Meaghar. Tá na foileán a tacha seach an son agus léiríonn sé sin beidir nach bhfuil slú rómhór agus mar bhí mé rán níos túisce iad an cumúach le scoil den bheith bhd níos fearr ó héh peiplíocht dus na craobh go seo deis fad na talún an son ag an Cabhán agus éimean óg McAllister. Ach blocáil má déanta ag Nua Eabhrac agus éine Barry ag Iarrac sin a stop an son. Ina chrid a stig ag Iarrac smachtút an Cabhán ach obair bhá cosanta ag Nua Eabhrac an réiteoir scoile leis an imirt agus ag deire Henry Keys. Ábalta sin smachtú agus buile séir gan óhad a chud éin. Réiteoir cleir le fear an Cabhán an son agus seans go méid cáirte buile nachta taobh le anam Sean Keating. Carleis fós a chur an lán cúlaí go dtíreach é cáirte buí an son ag Keating. De gúlín atras doch an cúil sin ón bhuiile Éireach ag David Mangan. Beidir gur bharg sé mar chaimhant ag túsan dar lethe. Am go leor fóstal dul. Agus cléamháin eile fóstal teacht níos déanaí a Páirc an Croke cumá go cuaig. Cléthe canis Christy Ring. Dúra agus Loudon. Leis Daniel Matram leis an bhuiile séir. Green a teachta amach a ríis bhí báist ag Harbh trauma go mrise. Canson smachta go deas ag Adam Lachlan Stones trí cúlín más a chéad lethaige. Ibrahid tríd agus obair le déanamh cosantóirín Cabhán tá Canson a mithú agus tá deis an so ag Nua Eabhrac ar cúil eile an Canson Ibrahid trasna ó bhí deis ag Dara Walsh an son tá sé mithú amach le haig buile cúig féidir go seasca fear éire óg inis a gúnta an clár ón Rang a Port Lorg a bháthar Eileen agus well bhí deis maith an son ar cúil ag Dara stoppathe ag buile cúig féidir go seasca ag David Mangan mar thora. Ach tá fán cúlar Nua Eabhrac an so tránóna.
Nis Meaghar a ríist, ag soch rúm clogad. Meaghar Eabhrac a siúd Seán óna. Héana sé aimse aige. Agus deis ar ceann eile inis. Bhfuil a cúig féidir go seaca agus tá sé aige. Tá spántas úntaach Seán óna. Héana seachtain is ag David Mangan. Arúna sé dhéanamh ag fuireann Cabhán. Ifar a seachtaigh sin Tomás Leonard a tata seach. Agus fágan na Páirc an son an fearlár Páirc Jack McGuinness for sé gá chúlín. Ach arás a stig agus a chuid sé déint an sa Seán óna. Is le cúpla scóir testáil go dóilte ón Cabhán. Ach dacrataí inis tá Nua Eabhrac ag argóint leis an cinne sin. Ní athraíonn réiteoir aintí mórán agus an bulas airlah tóca ag Liam O'Brien. Slucht. De lucht bhall na míleach in níorthar Fort Lory agus cléthe Meaghar Eabhrac a siúdan sa Seán óna carta buile beidir inis le teacht ag Nua Eabhrac agus do le seach an leabhar an réiteoir an santa Seán O'Leary Hayes Chrócaigh agus an bulas air ag Liam O'Brien. Den ómid cata Sathairn a níl a cúlín amháin aimsethe ag an Cabhán sin ag Liam O'Brien. Ach deis is ar ceann eile agus scóirnig testáil go dóite. Arda Gamán na muir ag fearr tá sé Harbheith crying an sa Seán óna. Liam O'Brien lena seachtú gúlín. Agus éireigh an tá sé fannach sa cluiche. De gúlín a ríist atra. Tosathe a bhd níos láidre ag Nua Eabhrac tá siad ar fad an airce chéile an son agus an brise bhábhar an Cabhán an táileo an son. An réiteoir ag stad a chuirsaí agus speirt sin to gurt an son fear an Cabhán Matthew Hines. Beidh Cluiche ag testáil an son agus smail bheag ar feadh nómad na ggó. Tar nó beidh na bútóirí a le ráidtí chur Nicky Rackard na bliana seachúing agus go leor daoine rá beidir gur in san Commentator sin gur cheart a Nua Eabhrac a thosnú am léana ach sníadna ceisina bheith le fuamh agus le pléins na seachtaí róing amach an réiteoir teach trastan san leir leis an muir chuna chin tú go bhfuil gachtainna achlaí agus go bra agus an son bulas air ag a deire le teacht ag an Cabhán. Canas Meaghar. Green and Meaghar agus dacrataí an son ag Nua Eabhrac teacht amach tríd an son sa Cabhán a gcónaí. Clipper dimmerthóir ag Eric Brethir a sliver. An réiteoir Kevin Páirc ag fearr beidir go leor ggó sin sliver na dhéananig ag a deire. Liga sé an nimmert al raig agus fós scuile sé leis an nimmert crumann sé héin agus glad ag a deire an son ag Nua Eabhrac. Tá siad láidir na foileána stic a gcónaí an son na Páirc an Croke ní minic chin tú le lein cluiche iad ach ag a deire gúling a deire an réiteoir agus an ceann glant ag an Cabhán ach níl na scóirnig teacht an ardas an éire héin Nua Eabhrac smachta go háling an son ag a James Birmingham a tháinig a seachribh le ham a good ar nasir cuméigeant ag Sean Keating deis an son ach tá sé sin na methe ar chlé agus ar fóiríil cuaigh de seans na caiilte agus níl rudaí i dul ag artómh an sa Seán óna. Nua Eabhrac a teacht a ríist tá siad Harbheith láidir an ceann son Gard an lína cumad heiliste ceann son ag David Mangan tá sár haspáint sa maníocht tugad seach fada le Conor Hammersley. Ríist cinnte na passanna furafa ar fad Tomás O'Connors an seosa ach tá sé sin i me thar héamh na lámh deise agus an séú nó an seachtú ceann go dtainear fórílacha. Nis ahrúile dénta an Cabhán an son. Banistúir an ó Ali Bellew.
agus an son Banasor Nua Eabhrac, Sné Richard Hartnett, ó Bhaile í Haig Gúnta Chiarí. Sean chéadúir dó bheith imirte gomórtas samáníocht agus gomórtas Lory Meaghar tá sé sin tamánta isteach agus Tháirin trasnána go dara ag AJ Willis sin cúil agus cúlín inis ó Hibredáir nó Chúchas ach Willis inis le scór maithile. Fehnómad fácach ein chúlín déag idir na fórna cumann amachas ar Nua Eabhrac an sa. Gurgé good nations on to Sean Keating. Brisha again Cabhán Howlands on green and Ishgun Gain Sai Simon to Tranona. Passing her strains on agus Hernash a Canis Meaghar Clem Mahammer Gashield and Novan Ardagus Bontosh Tartig and Rage or near here Honig in Fontosh and Chin. Ein Cluiche fi Nua Eabhrac sin an tatan scata gona bhuina chun bhúidir does ein cúlín héna fehanai gona dó trídeig ach an sotseanóna tá siad láidir go cinnte Nicky Brennan aráireach na seachtainna go ráidir beidir an levéil Míchéal agus gotí seo iad anna bha ach ní féidir ach imirt cé atá os na chóirmach tá sé sinna mithir stray beag díma ar an Cabhán seansan ágrothú sin sécang ar fóríl agus Afro Wellens on Matthew Hines a fágan na Páirc agus deis ag fearr le take seach an son Diarmid Carney iver Hochdeig take seach an áisiúd Pacamach a ríist ag Daniel Matram Dacartí Dulcan Cainga ag Derry Iber Tríd an son ag Liam O'Brien Ross Conchella fantastic Dylan Mulligan on Cabhán Commentator chur leis ag fearr Nua Eabhrac Hernash ag an Cabhán agus seachún ríist Jack Barry scuilann sé fé an counts on ag Barry ar yes agus úsáid bocht go maith ó thaobh seileadh an son ag an Cabhán cúpla seans caiilte agus ahrú eile inis an seosa ag Nua Eabhrac Mar se take seach ar Nua Eabhrac Jared McPartland de cath iver a fiche sé Tom O'Mara ag fágan na Páirc agus deise galore immerthirí take seach an son ach Lewis an Cluiche tríis titim siar beánin mar bhfuil bearna chomór eatra an sa ein cúlín déag eatra ach a ríist agus Nua Eabhrac a Tráchtaire Darren O'Donoghue léite go maistigh an son ag Dylan Mulligan Favourite Carrick Tastal Howlandson. Come on, towering a Chastanson ar Cillian Sheenan agus Cillian Sheshin. Willis ar le Tráchtaire an Cabhán. Ag scoring na hastín ó agus táte agus níl siad ábaltí daimsú. Gadainen san tarna lení le gá chúlín aimse cá. Agus 8 nómadón scór darna can count on a sigarim le Karen Oga Desh an son ó Chastan an chúla cúigin count on bhí leis chance a game an Og McAllister. Better go an tarna chance an son ag Sean Keating. Ach ag dara ar fóríl José Builesair do chud triblódí an son ach bhí deis nó leis an son ag game an Og McAllister ach trasna an chúl agus ag dara ar Yarrig le Sean Keating é smachú a choristeach go mí de lethach agus sin ceistin is ag Liam O'Brien an cúla riil nó bheith sást an cúlína hógant seacht cúlín go dtí seo Stolan go méidir go tríle sin cúl Dinhig stop agus snasta ach an tarna ar a críicnathe insan líntán ag Nicholas Kenny agus sin cúl luach for an son don Cabhán Chrí Liam O'Brien céadúr stoppa ag Daniel Matram a six a cúl tháinig an slitter amach bhí Nicholas Kenny insan ág card agus cúla heasta gon Cabhán agus ón Cluiche aimse Kenny Ocht gúlín inis after a locht an Cabhán ag taú leonis tá slúa mór ballaisteach
ón Cabhán an sa tránó na beidir go dair sé sin misneach éigen dóibh. Mis Nua Eabhrac a ríist. An green an úsáring inis, bhí sé ag stella den ómad a hin. Pass Cluiche dó gine go duine, ag a deire an tonadí an son snéad McPartland. Ní McPartland bhí nach Aidan Organ. Agus freagra maithe sethe sin ag Nua Eabhrac. Naigúlín glán atra a ríist. Bhfuil tuile cúil in san Cabhán, sinníon ceist. Targan count sin misneach dóibh. Ó, smacht go háling an lapan ordas in éir agus glanta, ach ní glana úntaché. Bronton a shelfa, dul gine go duine an dóhéh mí scuiltan son agus ag a deire. Can contúirt tá trúr ó Nua Eabhrac, Bertón Cabhán. Fear Cabhán ag léimt sé trig an orda. Fear Nua Eabhrac síntan son. Immerthóirí sínta fud fad na háit son agus roiint immerthóirí ag strachas i chéile. A chap begánín tasí hísan son. Pug slasa ag a deire bheith ag an Cabhán. Ach tá fear Nua Eabhrac sínta tá Liam O'Brien a tar buile go ag an talan son agus ní mór den réiteoirnis. Smachtach mad ar cuasaí. Daniel Matram a teachtamach an cúlan son a rug bhfuil Cluiche tastáil ach nuair thosnú mit ar náisbeag pug slasa ag an Cabhán. Ach ar clár na scór. Naigúlín atra agus carúr clig fácan sa Páirc an Chrócaigh. Réiteoir dul am cainte le roinn tíos agus seans go nachtó sé carta na ggóidir chun cuasaí chiúnú. Fear néhéanna gún taintrama. Cosúil go sé fáil teorcha na clús, carta buí. Nachta an taobh an son. Tá Liam O'Brien agus is dólam gur beidh James Birmingham. Tátra sé ficha sús an son agus tá Cluiche fós á chur ar éine Barry an son. Ahrú eile déint ag Nua Eabhrac an son. Ifir dó éine Barry a fágan na Páirc agus Brian McPartland ag teach de steach ifir a naidíag agus ifir dó má se fágan na Páirca. Má se stoplan son ar feith nómana go tá Barry gorta sin íon aib tá sé ar leachos a fágan na Páirc an son. Agus trí nó díag go am fáca be cúpla nómana go cinnte le chuir leis an tarna le. Ó héh am cúta gorta ach tá pug slasan is ag an Cabhán agus tá cúpla scór eile tastáil tá bearna de naigúlín atra gcónaí an son. Tás tín cúil eile in áíire má tá si chun Tráchtaire naisiantá. Obair bhathríiste Canas Meaghar. Cansa scuilte seachtaí Sean Keating ach go ríis róáda agus úsáid shelfa reintóirint an son ag an Cabhán bocht go má de eile cailt an son. Daniel Matram leis bocha amach ríist. Taobh sa ránathe. Smacht go deas an son ag Nicholas Kenny. Sin a fuair an cúil dóibh cúd nómana hen chun ide Harrington-Ash an slíagant. Ach tá Nua Eabhrac compórta go maith ríist an son na meas na gostantóirí. Shelf Kyle agus dint go maith an son ag Diarmaid Carney. Canas Meaghar a chur seach san áit contúirte go stig. Fear an Cabhán sínta. Well, an bhachan an muir aon rud. Well, buile Éiricha. Thug sé tamalín ar Kevin Páirc a nadóga héide. Cluiche ar Sean Keating a se cinan réiteóra be carta le teacht chomá agus an hanscur carta dumha bheith ann. Agus ní haithníonn sé sin le Nua Eabhrac. Thug sé tamalín ar an réiteóra an cinenne ghlacha. Ach tá sé tóga agus seo deisiúnt gan is ag an Cabhán. Gléteach begánín tasí carta buí stóla a peocha sús an son ag Darren O'Donoghue. Ach rud is táchtaí den Cabhán buile séir agus sin fear a thógaigh ná Liam O'Brien. Seacht gúlín go dtí seo aige.
Tá héna seachtar David ag David Meaghar. Ba sé chorm leis má héin se seo isteach. Naig Gúlín ar clár na scór. Tá é nóid díag fós le dal. Seo deis. Agus seans cinúnach ag Liam O'Brien an Cabhán a Har International sa cléthe. An réiteoir glabhart le rointína tá sé teach tasí go cinnte híosáin. Thug sé fé chúl leis an bhfuil séir a Chrócaigh Nicholas Kenny. Ach seo an deis. Duine ar chuine. Ó sa chóir Daniel Matram. Liam O'Brien don Cabhán. Cúil ag tastáil go dóite. Seo chuang é an Council. Nada has a Liam Tán. Héna seachtain is ag Liam O'Brien. An bhearna ar náistí sé chúlín. Agus orachar ag O'Brien. Dó cúdeag in is gúna cehar cúdeag. Cléthe maithan sa Páirc an Chrócaigh. Nes an Cabhán teach sin dhá chúl an imimecht sé nómad acu. Cuoine go gaithigh turfh going an Seannóna smacht go háling an sonnig Johnny Glynn. Ciún go má Seannóna, beidir nach meid sé ciún leis ag ansa, ní bheith go dain. Fear na galibh, bhí sé an sonar a bhrisise críthe fort Loryga in 2017. Sár Cúlín ag an gaptéin, agus bin an freigra bhí tastáil ó Nua Eabhrac. Seacht Gúlín a ríisteachtar, tá crí fighter an aisig an Cabhán. Bhfuil cúil eile ionta beidir go bhfuil in isis. Nua Eabhrac féhrú am na gosantóirí. Atlanta ar an son ag Darren O'Donoghue agus deisteach a ríist. Cumhairt an lína ag an puck sleasach an Cabhán. Anisteoir Nua Eabhrac Richard Harton ag Aragóntó Bhailí Haig a gúnta Chiarí. Och, nómad go leith fáca, seacht Gúlín intar na fórna. Lá mór amáníochta, dar nó an chéad chluthe ceannis Nicky Rackard búta níos túisce ag Russ Commentator, cúil déine go tairt an bhuadóibh. Agus an Sathairn sa Sathairn na chluthe an lábhanútar agus stad seo ag Nua Eabhrac ach am fós le dul, seo chun Dylan Mulligan. Farfs na breis sa bhreis an son agus a tart fé cúil atáising. Ó, bhí Míchéal down an son beag puile cúg féidir go seasca. Thug Mark Moffat féin cúil. Bhí leis seansach Sean Keating cur leis. Ach ag a deir beag puile cúg féidir go seasca. Agus sean scór eile le techt an son don Cabhán. Curran Christy ring le teachta go cúig dure agus Loudon. Féist amáníochta an Sathairn. Nes ráid mthóraigh strach as a chéile agus bhí mé rála cúpla nómana nús. Fuair a teachta seach sa cléthón dá thaobh. Agus an muir a an fear an Cabhán an san Mark Moffat nach bhacha tú an son gur leagach mé. Tá réiteoirne sé glóric fear Nua Eabhrac. Agus be cúpla cart eile le tá spáint an son. Some go breid Darren O'Donoghue atá a gceist agus is dólam go bhfuair sé siúcáirt a buí tá sé dechar é léamh leis an seoir dearnach a thug an réiteoir ach tá sé glabhart le roinnt marthirí an son. Agus an tam ag amach an sá. Réiteoir glabhart initially Nicholas Kenny cart a buí a siúd agus ag fear Nua Eabhrac is gur breid Darren O'Donoghue an trosa. Nadidir cé fór an cart a buí go dearnach ar réon Commentator buile séir inis le teacht ag Liam O'Brien. Tá sár haspáint a scórála tu a uaig go dtí seo. Héna seacht an Council Ibrahim Har an Trasnáin. Mar an siad fós, cehar seachtaigh, nó cehar séideigh, le dó séideigh.
Sin celt an Arisha and Cabhán will cool eile unta. Stul go meisir sin ag tastáil agus stad seo. Well, tá siad feh rúiste agus éas gan son ag Daniel Matrim sin na glanna. Deis Sean Dave Lín ag Nua Eabhrac óir 4 íle go deireadh. Na sin brise sin a bhábhar an Cabhán tá coolú agus tá siad an cléthe. Canas Meaghar a ríist féhrú, airíonn leis an pass a hart amach. Rointir Mhurig, Lory Shelavan son ag a deireadh blochál má déantar Eabhrac Moffat. Agus ag a deireadh airíonn le Nua Eabhrac dóhanna dhéanamh sin na smachtú tríd an onadí an son Brian McPartland. A cailte go siúd. Anis, deis ag an Cabhán an lán coolí tugad chun tosig. Oh, stop a histig bhí seansar cool. Again de Shalvey captain an Cabhán. A glant amach atí Johnny Glynn. Captain Nua Eabhrac ar a dé bheile. An immertó ceann na Páirc, ag cléthe ma an sa ag cléthe ceannis Corn Lory Meaghar. Ach ag a stad seo, siad Nua Eabhrac atá ag fécin go mágas sin dulta seach sa cúg nó Moderna. Nes Shane Bryody, Deisir Coolín, an ceann ar clé agus bin an Moderna go bhíú a ná ceann na seansan inis cailte cá. Ahrúile inis le techt a ruúin an Cabhán. Ihre dó Shane Bryody fágan na Páirc agus Daniel Martin an tachtasteach. Cah ihre an idíag. Dar nó an currnsa anam na hastig Lory Meaghar. Immer sin né nóir agus tuchad a chail chuinnig ó tulach ruáin a gail chuinnig. Dimmer se leis an gaunt éo. Néidir fethe cargadí tucha seach de Lár Páirca. 8 gréibh lein, 3 créibh le éiring, Comórtas strath agus 2 créibh a gail chuinnig. Tugad leis ag Lory Meaghar búla basta Shane Bryody. Tá spántas maith a siúd. Ach an táimig amach 3 nóman go leifá chunsa. Sé Chúlín idir na fórna. An ceire chúlan difriad an áíire. Aimse ag Nua Eabhrac. Cé gur shridnú an Cabhán Harnashins an tarna le. Agus tá siad ag trid go deireadh chun an ceart sin na hartóibh. An Lochlanta ag taú lotha. An áda hain siad an brise tá siad ggéirigh chuir seachtaí O'Brien. An lán coolí an son a déanamh go maisina Henry Keys. Féhrú Clipper Timmerhory ag a deireadh glant an son ag Nua Eabhrac agus obairmhá déanta. Dín taobh tá deis scóráil an son. Tá sé sin na Meaghar fóríl tá Nua Eabhrac féhrú inis. Sé spéisiúil fecinn téméid am cútah gorta bheith gánnig deir tarna leis a bhí go leor ahar agus anna de tháinig isteach. Ceanna Meaghar strain son ag an Cabhán agus éasca ag Nua Eabhrac techt. Ó, good a Harnash. Ag Canas Meaghar tá cléthe maithimar ag Meaghar. Nis, os ceann go haingan fer leis an Cabhán tangaháil dhéanamh. Leat tangaháil déanta. Ach ag a deir amach fada le Seán O'Leary Hayes. Tá sé siúd curtha chun talún agus beag an buile séir amach ag Nua Eabhrac. Fuair sé bheith sin rá nóman agus fethe fácathe. Réiteoir chun dá le seach aríiste agus Cluiche tá stála ar Nua Eabhrac. Carta buíon san peachasús ag Mark Moffat. Cool bar Daniel Matrim takamach an ceann san a hógant. Táimig amach de seach sa dá nó méid deirnach an sa beidh cúpla nómad am cútah gorta. Brise ríist de bhábhar Cabhán agus ag Tomás Leonard. Tá sé ag trid go dtíon deir an san nasúla Brinter feag second an son ag Nicholas Kenny Míán san ar, go méid an tarna seans an sa ag Éamon Óg McAllister. Anis ceann contúirte ag Turling tistig ar imime le Ceannóga. Brise ag an Cabhán an féidir Tráchtaire sin íon ceist. Ag an tarna deis ag Nua Eabhrac sin na glanna. An dáhéh ag líamachar a hénig ag ggéirigh craobh Lory Meaghar a bhúcant an son. Ach tá Cluiche feice ag an réiteoir agus a bhábhar Nua Eabhrac a bheith.
Nómad fácatha. Ní léon chórtha imime an áirde go fóla an réiteoir nó gan Meaghar. Tá himthóirí tuairsúta clé má imirthe an dóthaimh. Cuinnigh ag an riste bhí seat gúlín atra. Ach bhéidig Nua Eabhrac an fearna sin tí éon chúlín diaag ach creúnta dul den Cabhán chrid siad ar náis. Rá chúl atra ach an táimig amacht. Córtha le dul an ordinis gan bhailig an Meaghar hawl. Ríist Cabhán a teach ag uige sin a smachtú. 8 nómad ón scóir dearnach ag Nua Eabhrac. Ceithre nómad atá díreach fógartha. Má se ceithre nómad. Dám cútamh gorta bhfuil cá chúil sa Cabhán. Seo chuin is Enda Shalvey an captain dín taobh sa den Páirc. Rian Delaney is scuile ceann is seachtaí áit chun tuairte go stig an brise tá go leor ó Nua Eabhrac an son duine go siúd Henry Keys agus glanta mac a fáil leis an lán tosaí Conor Hammersley tá go doch amán siúd beag an puck sleasa go dara ag an Cabhán le bheith tóca ríis mar bhfuil Nua Eabhrac ag gur gathú agus onadí hógan de ach tá ahrú eilenis dara bháil se fágan na Páirce a chuid se dénta cúil agus cúlín aimsethe just lucht ina se gúnta an clár agus rang ó gúnach a bháthair má se sin imeisteach sa chéad nómad dám cútamh gorta an son ach ní féidir leis an Cabhán sellh a bhúcan na stigan son tá go leor deis na choristeach ach tá cosantóirí Nua Eabhrac ag críoch nó go láidrean sa rá cúil glán atran sa Canson imime Harris Gahainge, Ross agus Cilín Sheenan, Contosigh. Cabhán Cailteach den Nigatella, ag swinmh Cá Reiche. An táimig amacht an son. Cúil a hastín an Cabhán. Pass guard an seosa seachtaí lábhar Rian Delaney. Fósa dul, nílas go mléon bhachas an Cúlíní. Delaney ag aimsiú. Cúlín maithan son ag Rian Delaney. Fearna ar náistí Cúlín. Dá scóir dearnach ag an Cabhán ach níl ach rá nómad go le fácar an glogan sa Páirc an Croke na Gréine seachún Nua Eabhrac a ríis. Bhfuil staran an dómhan sa Seannais churann Lory Meaghar a bhuachant don géad óíomh tá deisir scórin is an lán tosaí Conor Hammersley. Tá sé sin well beag an seocha tastáil. Tá mé dul an áirde go dtí Dickie Murphy an son féchan cad i ceap sé. Tá nó níl. Níl an clugs, well, no, camid fannach go dtí go méid torra na technoliaachta. Bhín Cabhán ag iarraigh pochamach mara thugantach ní dul go bhac siad córtha an tábhach an son cíimiid a ríist seanú níthe. Tá well sin é Conor Hammersley an cúlín áiricha an son. Agus gá chúil glán atra ríist. Nes bhfuil cúil déanach san Cabhán, well, beag de seán elevator le buile séir, stum gur be Liam O'Brien a thógaigh. Thug sé fé cúil níos túisce, cá sé thart fé cúil a ríist. Well, tá rá cúil glán atra. Liam O'Brien, hé na hocht go dtí seo Seannais. Níl ach rud amháin ar ainting leis an iarraach seo agus sin cúil. Carta buíon san pecha sús ag Dara Hines Nua Eabhrac. Ach seo deis ag Liam O'Brien. Cúil ó bhuiile éiricha, 8 gúlín comá taobh leis. Agus, well, ní dhéanamh éon bhachas in eile ach cúil maithas dómhan is an ceann sa búilte. Ó, an cúil bar déanamh dómhan a ríist. Deis is an clipper dimmer thoirí Gahainge Gearig Tarrinter ach Daniel Matcham. Lá nábal tá sigan son sa cúil tá spáint a zúntach. Sábháil den chéad scá ag Daniel Matcham. Cúil bar an Nua Eabhrac ag déanamh na hibre sigan son a hastig. Ag an am cinúnach agus le lá nómad le dul an sa Páirc an Chrócaigh. Cumann na maithasa ar Nua Eabhrac. Cahar seachtaigh. Gona dóir seachtaigh. Réid seoir an son. Kevin Páirc ag fear ar an úradóir 10 second fáca an sa.
Bwile Serle Taxo Matram, Yimmer Shagahun took Sakul of Shawnona. And Karen Omen a Stig. If I didn't knock a narrow with an Ado Garriganson, better make Desh, Dana Gonson, Egg Nua Eabhrac, I should have Trid and Dahave, Gaderanson, Good Arnashak and Gavon. Togashid Creon to Spontus. Big Demar, and Akmash Dolawali, Corin Lory, Meaghar. Counts on Haran Lina. Akavover and Cabhán of a galore puck and a slash effect here and Dave Howell. And Rachori Bogish and Contossic. I thought Karanomicale Catchinson to mid Os Cowan Karanomid if he Fograha. Shea Coolin Idrin Naforna. Agus Ishin Bugga Contoskins on Agus Deshek Colum Sheenan. Fogashin counts on a Shaxi Karanog Agus Dinagol Con Breher New Tarrington Tashek Nua Eabhrac Agus a Caru Hernash Connor Hammersley Agus and Rhetoric Farr Aaron Order Smack to go hauling on Sonic Johnny Glynn. Ni fada nish na Kamal Ocean, Corin and so Corin Lory Meaghar, Dean Tavella, Killian Sheen and Anish, and Cabhán Trid Gadera, Nafeda on so Páirc and Croke, Rhetoric Farr and Order, Tarsha Deshawan Ella, Tachtons on Colum Sheen and Arish. Shea Coolin after Cluiche Canish vi on of Aharish and son, Vin Kate Counter House and Counts of Gama, and Ado Garrick Shaitan son, Kevin Páirc, Agus Star Crahan so Páirc and Croke, Dun Gedo Riv. Nua Eabhrac Trish Cornamoniacta Agus Corn Cluiche Canish Lory Meaghar a Hartlone so Vider Nís Fiar Chridan Cabhán Hernash Ach New York and Tauron and Ta Shinton so a Páirc and Croke Ni Minich a Chlushan to a Shin Ach Denta Agus Dentagus Nastakon so Shawnona Brisha Chridan Cabhán Chridshit Hernash Ach Ega Dara Ní Ravain Ragra Dóibh the Chaidon Hamoniacht ag Nua Eabhrac Bhí níos fearr futfad na háite agus an bhearna Shea Coolin agus an bua tailte Ní fada nish nach a Rackigan captain Jonathan Glynn in Arden a came in a howl came in a ógáin tá sé dinta ag eile an galamh Dine sé ríis le Nua Eabhrac Tá me cinnte go mbeidh ihe go madan sa le bhile siad ar Nua Eabhrac ar an lún Dáhavanish, Crahalov le Céile. Cluiche Ard Caidán, ach ag a dura, Bútor Amháin, agus Sinead Nua Eabhrac. Sean ní minic chluiseann tú New York and so Aaron Goras Meda Rocha ach Sinnatán sa Shawnona Sheed na Bútóirí I Cluiche Canish Lory Meaghar an Seachtú Nuair an Craibh a Bronta an sa Shawnona an Chéadúir a Chrócaigh siad an Craibh Loha go meisi de gimmert an bhíonn siúing ag amórtas Nicky Rackard Rud a chiallaíonn nach me gin ar an tí cháile is tóla mo amórtas Nicky Rackard agus Thuir sé sin faoisimh de ceannas na fórna go cinnte. Leis ní fada inis nach go mronfaí ar an captain Jonathan Glynn Corin Lory Meaghar an sa agus an brunna le déanamh inis in Ardánaí Hógáin Howell. Cógáir agus á dhéanamh leis an dáthaimh. Buchas gafa leis na Moltóirí agus go hainge Cabhán leis an ócáid.
Cóhrón déanta leis an Cabhán, thugad gacra dar Eabhrac ach ag dara Nua Eabhrac níos fear agus ní fadanis nach an run faoi an Curran ar an gaptain Johnny Glynn Hawar the Rahan agus Nua Eabhrac agus don géadóiríomh Curran Lory Meaghar buaite ag Nua Eabhrac ansá I Páirc an Chrócaigh. Sean na focail buchas ansá áthas an damna ré cleacha. Buchas a gháil le gatainna a Cabhán an Tráchtaire stad seo. Focail volta tugad an Cabhán comá. Anna go déanana Páirc an Nua Eabhrac a Hartin stad seo. Oh, called for the Nua Eabhrac, lost that rule. Ceannais, Canóid into Captain Nua Eabhrac. Ceannais, Cabhán agus le Nua Eabhrac agus Sathairn na Tráchtaire siad atá céiliúra Curran Lory Meaghar tugad ó an géadóir an Spórt ar an ansá I Páirc an Chrócaigh Ceithre agus seachtúlaí dig Nua Eabhrac dó seachtaigh Cabhán agus le Nua Eabhrac.
agus tá siad láidir ní léon ceist an ceann san Ibre Nash. Deis scórála an ceann san ag David Mangan agus tá sé ige 3 second díogar an clog. Páirc spásan is sa Córaigh Adam Lachlan Stones. Deisir Coolín tan ceann san tóiste agus tóiste go maith go bhar Páirc ag brisin Cabhán sin ag alternation fearlár Páirc ag Canas Meaghar. Squealan sé le ceann contúirte ag Tarling tuistigh Meaghar Aaron Chasnán. Sár Coolín ag tí Páirc an Chrócaigh ócáid fór. Deisialig an Cabhán an fearlár Páirc a ríist agus é sin Aaron Chasnán an Chosa. Pas sin rógáir off ag Brunton a Shelva Harnash ag Nua Eabhrac agus deise go bhar Páirc Adam Lachlan Stones. Coolín níos túisce ceann eile san ag bhar colór ag an Cabhán tá misneach ag fásan tu go cinnte. Lechúlaí Lory sinna Cillian Sheehan Chancellor Coolín tá siad gafa chun tosa go ríist. Coolín sa ríist cinnte an spás tá siad go maith crothú David Mangan. The ceann san bhfuil tá irdach aige tá crinnes aige. Tarna tá sé imeisteach fé ar agus in orda hain siad smachta go háling istigh beidir bhfuil deisir scóran san tágadain le Johnny Glynn. Beidir go meid an tarna deis aige. Begadain tá siad taspád níos fear deis scórála Ellen san agus sin an difriíocht atra. Deise an Cabhán an ceann san díra cláistigh den cúla. Seanóna treis fiabhsú go cinnte sa. Deise an Cabhán an ceann san Ibrethe Isteach an bhearna Harnashtí gá Coolín. Sár goháil san ag David Mangan. Seansar scór gá ceann go dtí seo scríb síos ceann Ibrethe trí. Dúireach mar tá déint an son. Tá siad ábalta iad hen aimsú níos fear Nua Eabhrac Chanceríiste ag Adam Lachlan Stones. An tríú Coolín ag Stones. Droch glanna. Dúireach seachtí lábha Cillian Sheehan. Scór maithan san ag Sheehan. Déanamh istigh go haing ag fágan na Sathairn ag go deire. Harnash ag an Cabhán agus iarracht chuir isteach an san ag an lán tosaí. Níos fearan san ó Sean Keating. Tí Adam Lachlan Stones, 3 Coolín go dtí an pasta go leistigh deis an Chosa ag Dara Walsh fécinn sé an orda agus an Coolín tóca smachta go háling agus deis dollar an ouncí boutáin eile tar siad fé Coolín an Chosa ag Liam O'Brien tá Carú Coolín agus an spásan is ag Jack McGuinness for sé Coolín níos túisce. Tóga sé an tarna Coolín dó héin agus sin mar atá déanta. Scór maithan san agus lús leis an passaseachtaí Adam Lachlan Stones sin é fear contúirteach seamna seach an istí Dara Walsh. Walsh ag Aristeach ar an Cool agus Cool Ibre trí an tá fuite ag O'Brien dar nó. Leis an ceann sa teoir go fannacht. Se chun inis buile Éirice ag Nua Eabhrac an ceann san búilte isteach san anga. Ag imirte go mórtas samáníocht agus go mórtas Lory Meaghar tá sé sin tamánta isteach agus Aaron Chasnán ag deire ag AJ Willis sin. Liam O'Brien don Cabhán. Cool ag tastáil go dóite. Seo chun é an ceann san nada Salim Tán. Seanóna smachta go háling an son ag Johnny Glynn. Ciún go maith Seanóna. Beidir nach meid sé ciún leis ag ansa. Ní bheith go dain. Fear na galibh. Sár haspánta scórála tucha uaig go dtí seo. Héna seacht an ceann san Ibrethe Aaron Chasnán seachtaí lábha Rian Delaney. Fósa dul nílas go mléon bheithas an Coolíní. Delaney ag aimsú. Coolín maithan san ag Rian Delaney.